beke o whamamalo atu I he talaka kato e whanua pia mo e lotu. Whatapo atu ki he ina awhitio tamako tupo wono. Ka koe e tu I o otu tonga. Whatapo atu ki he kuine o whina tonga mo e toenga e whare o haa mohe o fo. Whatapo atu ki he Lahoro. Kole beke o whamamalo atu I he talaka kato e whanua pia mo e lotu. Whatapo atu ki he ina awhitio tamako tupo wono. Ka koe tu I o otu tonga. Whatapo atu ki he kuine o whina tonga mo e toenga e whare o haa mohe o fo. Whatapo atu ki he eiki paremia. Kua kawa me liku pia bebe whoki he toenga kotoa e tūnga whawhatapu atu. Pia he whakamawhola lea ko ia ai walwhitu poine nima I he ata pia moe lea. Kai kau whatahat pe mua pia moe polokalama ko ia o e aho koe nika koe tāpua ki pia mohono whakaawa o e whale fo ouma ai ako loto loto ata taka motonga. Aia hoku tuu peia I he api ko whakalaa. Pe ko he api ako peia o he GPS a ko ia o tataka motonga. Aho whalai te whokenia ko hana hong whulmahi vai au a kosi o e wanoa woa. Tau kau kotoa peke whakamalo ia. Ai hua whae tamai pe mo alo mo lau maare ma oni. Ko uhi koe au sia e aho koeni. Ka ko he aho whakakoloa ia. Pea maa e ako loto loto ko ia a tataka motonga. I he tuunga whaou kona wau sia. Pea te wakai ki he tuunga kuia I kina utolo e whanau a koho pea pehe whai hoki. Kia te kina utolo e kaukoris tutuku kona ulawa mai. Ke whai ahono tāpua ki pea mohono whakaawa. O I ngau e ka kua lawa pea maa e api ako loto loto ko ia amua. Pea koe polokalama o ku kau whatahatu pea moia I he hoa tahani. Whafufua ki he polokalama o ku wanga pehenia. Koe whawhi whalangilangi e aho. Koe eiki palemia. Hoa kawa me liku ka koe eiki palemia mo I minista ki he ako mo I ngāwe. Kono whanofo e kau whakawhi. Hoko atu ia ulotonga whakahoko atu aho no whakanofo ki nau tolu. Ka ko ki nau tolu eni. Koe kau koristu tuku. Ko nau lama mai ke whai ono katoa ngai o e api. O e ngāwe ko ia I he api ko whakalaa I he ahoni. Whafofua ki he taimi toihongo fulu ki he tahawa I he hoatane ku tū utahene ai whakawhi whakalangilangi. Pea koe whakawhi whakalangilangi aho. Ko he eiki paremia mo I minista ki he ako mo he ako ngāwe ko hua kawa me liku. Ko ngā ulaki hono huwhi e whare ako. Kamata pe whoke polokalamani e taimi hoa hongo fulmawa e hoa tani. Pea koe lea tari e whakahoko ia e toke tātanki nā moi moi Stevie. Koe tō uako pe ia pāongo pe ko whakalaa o e api ko whakalaa. Pea koe himi ulo aki whahoko ia e sela tulu kawa e whiawhi. Koe tō uako fui pā kakala o loto mua ia. Pea koe lotu whahoko ia he pātere siale kautai. Aia koe tō uako ia e pule oto ko ia. Pea koe pule oto koula ia api pe ko whakalaa. Pea koe hono whamatala ngāwe o ku whahoko ia e peni whaui. Ka koe whafofonga me he pot ngāwe ki he ngahi ngāwe lalahi. Hoko atai pe ki he wholofola. Whahoko ia e Samuela whakatou. Koe tō uako ia kanawale ia. Koe wholofola hanoa o ku lau ia e ofa ki apia moala. Koe tō uako laione o whakalaa ia. Ongongo lelei. Whahoko ia e pātere siare kautai. Koe tō uako pure oto koula ia. Pea kohono tāpua ki ko ia o e whare ako. Pure oto koula. Kohono whakaola e ngāwe. Whahoko ia
E ona po huakawa me liko ko eiki pale mia mo minista ki he ako mo ngā haue. Tō o e fo hei lala, o whakahoko pepe a moia e eiki pale mia huakawa me liko. Pea koe mea whakakoloa o e aho, o ku whakahoko pepe a moia e eiki pale mia mo minista ki he ako mo ako ngā haue, huakawa me liko ia. Koe lea whakamalo e aho, o ku whakahoko ia e he peti tāke i whanga, koe tale kita e waa ki hingahi lautohisi i. Koe himi tuku, whahoko ia e masiu tuifua, koe tō wako ia o whana ola me i whakala a. Pea koe loto tāpuni e Polokalama, whahoko e whaiwhikau se Mr. Lasinga, ka koe whaiwhikau ia o sasi tō kaikolo ia kalahisi. Pea koe anga ia e tuuko ia ai Polokalama i he konga ulua ki ia. Pea kohono hoko ake he konga ko ia honoa koe iloha tā ia. Whahoko ai pepa mo e lea tātare whahoko ia e tuiono. Koe tō uako pua matala koula ia. Pea koe lotu e whahoko ia whaiwhikau te wakinusi. E me he sasi wesiri ana tau atai nā tonga. Koe lea ulua ki e whakafofonga ia me he PTA. Ia i taiki ngā taha i kau koko atpa mo e ngahi whakawhiawhia aho i ngahi whame ite he tau olunga ai au whahoko. E toke tā tankina moi Stevie koe ofisa pure ngāue o e potu ngāue ako moe ako ngāue. Tau olunga pia i taiki ngā taha i koe tau olunga whikaua whahoko ia e ka hau whai ako. Koe maa whanau e aho, whahoko ia he koristu tuku. Hoko tai pepe mo e tau olunga mo e laka e ako lolotonga. Koe lea whakamalo, whahoko ia e kusota a mone. Koe se aia e PTA, pia koe kelesi. Whahoko ai peia e tangata eiki i whaiwhikau te wakinusi. Pia me siasi wesiri ana tau ataina koe ia otonga. Kai koe angai e tuu koe ia ngahi Polokalama kua mau i heni i he taimini. Kau ko te wakai at peke he tuonga e whiawhia ko iai ai api ako ko hiko e katoanga o whakahoko. Pea ko kamata pe hono whanofo mai o e te niti ko ia o ko mea pe me iai e kau whalangilangi o e aho. Kau whataha mai ke maalari ko ia hono whakahiki aho ka ko e ngāue ko lava. Pea pepe foki ki he whanau ako lolotonga, ko nao māua pepe mo ki nao tolu me he nao teniti o kau whataha i he teu ko ia ki e whakakakato e Polokalama e aha ko ini. Pea ko te wakai ki e tuunga whiawhia o ku iai e whanau ako, ta tau pepe mo e tuunga ku iai ki nao tolu e kau whai ako. Kau ku nao lolotonga tu o teu ke tari e ki kalangilangi e aha ka koe e ki Palemia. Ya te wakai atu ko kamata ke tue mai e kau whai ako. Peke ti ngau tole whanau ako lolotonga. Kau te kai whake tu ota i hene ai e ki Palemia. Kau tui koe ne mau pe i hene ai e ki whakalangilangi aho ko kamata e Polokalama e kako lawe e pau ki he te niti koe ku ia ki nau tolo e kau whalangilangi ai kau whakawhio e aho o kou whatoka ngai atu pe koe mei koe kau koristu tuku pe nia na nau ki api ako koe ni pea ko wakai atu ku nau whiawhia i kai ngata ika ko kamata e nau whama opo hake e nau nofo pea me he te niti o ku nau iai ko i heni whoki pea mo e whafofonga ko ia tonga tapu i ka hiva 17 tau moa ko ne lawa mai ko wakai atu ko mea mai i hono no whaanga pea mo e teuteu ko ia ke tātari ai eik Palemia tonga lawa mai he ko ia to taha ku ne whai hono whakawa mo no whakaola e ngā ue o aha ko ini. Ka koe e tātari whiawhia pia mo e o whaat ke tonga kotoa, tau te whito ki a te motolo e
Kinau tolo e apiako ko ni ka ko kau ko listutuku nau me mai me ngahi tapa ki he pe o mamani hange ko ia nau kau fata mai me he ope pe ape pe foki ngahi otu motu i tongani i hange ko ia ko baba ia ni nau ma ko at ki ha pai veo pe foki ki he ongo ni wa ko ewa ka ku tau ka to pe foki he frata fia e ho tani i ho me mai ka pa o ke ka fata mai pe mo proklama ko ia ele te o valfito po ni ma pe foki he live stream ai valfito ai Broadcom FM valfito po ni ma ke lava pe ho ha ki ai mamata tonu mai ki he tuunga ulolotonga ia e ka toanga i he ho tani ko e fia ya tai fia mo tol ko to tau kau fata hat pe tau te fita ke mo tol la me bi foki ko hi ko apia ko ni e hanga ko e ku la ve i ke tuunga ko na kamata mai ake ki apia ko ni nei kai ko tata mo tonga pe kana ko la ve ina iai aki na tol me ngai kolo ke hange ko ki na tol na lau to hin pre anga mai ki he ni pe me halaliku havelu liku fatum he taimi ko e pe hange pe ko ki na tol ya ni pe me la pa pe foke ni ku na tol ya pe me malapo vai ni e ngai feitu ke he pe ka ko tu ko no fagalu ko fua pe mo no faga fia ko hi ko ya mai ki a honi pe mo tu unga o ia hi ko ia aya ko ia lau to hi ko ia pe ko GPS ko ia atata mo tonga han vage ai ko os ia i foto wa ia ko ni ka ko ia ko loto ko ia o ku fralere ko i tata mo tonga i taimi ka ko ia osia fogia ko ia e GPS o tata mo tonga ai mai no ia e fralala ka ki mo pe ai kai ngatai e ko e fa potana na e fai be mo e ta hagna tole ka ko listutuku ai fia ko e to unga ko ia e tata mo tonga e ahoni o ku alu e me to unga ke to unga pe ku hai ai now ko o fa ta pe ai yange ko e fa matala ma fa na pe mo ta no na fai to ta ko ni ai ne pe ko to ki kai meli ai to tupu ko ha ko tupu e fon wai ahon e to unga ku ia ko ki to unga ko e ha ko loto kana e taimi foko e ako ko na lotonga na ia na tolia ko e ako pe fokia ko GPS ape ko e lautohi pule anga ka ko a honi ko ha ke tonga ko ia pe mo ko loto ka ko to o tai he ni ai fa lang e aho e ki pare mia ko kava meliko pe ko lotonga ta fia ya kau fai ako kai pehe foki ki he whanau ako lolotonga. Ake e nau paspasi, pia mo e nau tue fia e tu o tae e pale mia tonga ka koia e minista ki he ako mo e ako ngau e. Pia ko kamata lewa ke mau maari e mai aki nau tolu ko osi he nofuanga. Ko no ke i tātari fia e he whanau ako, pia pehe foki kia tek nau tolo he kau whai ako lolotonga nau kau whataha i hono tari fia pia ko lolotonga whawhetau la kia tfoki toke tā tankina moi Stevie ko ia kune whawhe iloa kia heki pale mia tonga tari fia ki api ko whala a i he hoa tani
Whakatulo watu. Kore pe mua ke tau kamatai. Ai katoa ngā huwhi. O loke ako fōu ko kakato no langa. I api ko whakalaa i hoa tā koen. Ko kore pe mua haki whainga maarie. Whiriti pe taha moko. Ke whakakakato ku whatongia. Ki si whahinga ko nau tō tau. I e whanonga ngā. O mea ke pe. Pāpea tau whakapapa whakalongolongo. Ki o tau kaunga tō wako. Mo mea ke. Malo. Mo mea ifu. Whakatapu ki he ao niu. Ai mafi o kilu a. I ho tau lotonga. Koe kakato. Koe hao. Koe vundi valu o lota tau. Koe o tua ia o fotu aki. I hono langi tupu a. Koe whakatau o lunga. Tapu ki he huelo koula. Oi ono i kua ngā. Sia supo ono. Koe tuhi a mounga. Moha moe ofu. Tapu ki he whakalangi. Ona polo huaka mediku. Koe eki pare mia o tonga. Koe eki minista e potu ngau e ako mo e ako ngau e. Koe taki ho tau ki whonua. Tapu ki he kere i kini. Tapu atu ka hou eiki. Tapu ki a rere noa. Lupe heke. Mafito ki whare mama. Mo whare o matapure. Mo hata hui whanua. Tapu ki he tangata ikpa tere. Mo haa whakatoka o lunga o tonga. Tapu atu ki he CEO. Pure ngā ue pot ngā ue ako tonga. Ka koe huri. O ngā hi kakala iloa. O api ko whakala a. Api ko ue rewa. Mo kolo kakala. Tapu ki he kau tohon tare kita. Kau ofisa ako maulunga. Pure ako, mo kau whai ako. Tapu mawahe ki he whakafufonga wharearea. Wahe ngā tonga tapu hiwa. Ka koe eik minista. Oi potu ngā ue ke ngahi ngā ue ngalalahi. Tapu at ke ofisa kolo. Pure whakawahe. Tapat ke CIPTA. Patapu ke kau Palestin. O ngahi tau waka tutuku. Kau ngā mahen. Sola mo havulangi. O tau te fua i wakalau tala.
I he pangai o e ako. Mo e api ko whakalaa. Kore ke u whakamalu-malu atu. I he tala whakatapu. Kakato e whonua pa mo lotu. Kaya tā mua mo e motuani. Ke uki ama tai alo mua atu he. Kau whakataula ma atu e tau polo kalama. Ko teu teu. Ke tā kātoa ngā iaki. Ai ngā ue ko whakaikuna he o tua. I ap masifa koen. I o tau whakawhetai peke o tua. I ne foi lua. Pea whakamoe fohe. Pame he tai ha mai. O ne tongi tu e ngā hai vai tupe. Nai tu tai ki hala whanonga. Malawai ke toka au ne tau whanonga. Ke aho na tau kakaua. He kai teu toi whakaloloa. Tuku pe mua ke tau mui o fiatu. I ngahi polo kalama ko teu i. E tau whanonga ia e aho koen. O kou whakawhi heni. Ai CEO. Pure ngā au e pot ngau e ako tonga. Tangina moi stin. Mea mai o whai ha lea taritari. O e o wau mahu ingani. Tangina moi stin. Tapu mo e awhio o tuai ho tau loto ngā. Tapu ka pelini stungi mo hono kere eiki. Kere iloa koini o kui ko api ko whakalaa. Tapu ke he pataloni o ako tutuko e ako loto a mua. Prinsesa lote mau taimi tuku aho. Mo ho eiki o whonua. Whatapu mo whakaafi whakalangilangi o katoa ngani. Eiki pare mia o tonga ka koe minista ako mo e ako ngā we. Honorable Huakawa Meiliku. Whatapu atu ke eik minista o ngahi ngā ue lalahi a puri anga tonga. Honorable 17 tau mo ua. Ka koe whakafofonga wharearea o tonga tapu hiva. Ai au kukau ki ai, ai ako loto a mua mo e api ko whakalaa. Whatapu ka tu iono mo e wharea matapure. Whatapu ka pātere siare kautai. Whaiwhekau se misi tala singa mo haa lotu. Whatapu atu ki a peni whaaui pia mo e kau ngā ue ko toa pea e potu ngā ue. Ke ngai ngawe lalahi atonga. Whatapu atu ke kautaha langa, koe Make United. Whatapu ke he sea o e komite a PTA, ako tutuku ko toa i muri mo tongani foki. Whatapu atu ke tare kita e wa e ngahi korisi iskerioko, kau ofisa ako maolunga, pehe ke pure ako, tokoni pure, kau whai ako, maatua tau hi whanau, kai umaa e tau whanau. Pea tapu foki moa sola, moa vulangi, o tau kau whakataha i he katoa ngani. Tala mo ka pui a whakatapuni, kau hūwhanga atu, he tala kakato e whonua, kai ata mo oku ke whahoko atu ai whatongiani. O tau tu ku ha whakawhetai ki he tui o langi e he ne whakahoko ai tau amanaki. Ko e tau whakaamu foki, na hiri ki he ta iloa. Pehe e tau wa usia ahoko e ni, o tau haka mo fie ai. Eki pare mia o tonga, Honorable Huakawa Meiliku. O kulongo ka toanga a honi. Fie e ka ingani, mo whakamalo atu ho a whei tau lalo, ka ke tuku taimi ke me amahe a honi, ke hufi e whare ako hono ua, ko langa e ako tutuku e api ko whakalaa. Ma e whanau ako lolo tonga, mo e whanau te nau to e ako heni i he kahau. I he fie ko ia, o kune whakatupu, mo whakahoko mai, a ngahi ongo e tolu ke whine motuani mo ka wako tutuku o whakalaa. Ulo aki, o ku iai ai ongo whakamawhana mo whakalau maari e mo oni. Mga tuunga he ngahi whakautu mauku ai ako tutuku o whakalaa, PTA, pure ako, tokoni pure ako, kau whai ako, ngahi potu ngāue a pure anga, kau tahalanga, ngahi mātua mo kau tauhi whanau, whanau ako mo kainga kotoa o tungi, o tau lo nuku heni. I he ngahi lotu mo e aukai,
Ne hikia e ngā weni ke tataki pe mei o lunga. Hono whakaivia e ngā hikulupu whekau a kini o nā ū mau mataha ki ono hapai e ngā ue koe ni. Ua o gai ai ongo whakawhiawhia e tau mata tonu e ngā ue ko lava hei aho ni. I kai ngata pe i a te tau tolu he ni ka koknau tolu ko toa mei muri o knau mea mai. Ka wako tutuku mo ka ingata takamotonga ni mo ofa mai ki hono whakapaanga ai ngā ue ni. Ka koe tolu o gai ai ongo whakamahu ingai o historia o e apini. Tāna e whakahuafa pe koe whakalaa i se atamaki he koe api o e tautea. Ke uri ka vai e mo uia ka inga tungi. O tari a lotu whakaristiane i e tau ni koe tau e ne uange au ai hake a lotu i tataka motongani i whanga ko fui pā i mui atu pe he. O hoko e apini o koe ke toi hoko koe whakalaa ki se atamaki. Kai hoko koe whakalaa i se amerie koe api o i kiki i taki ki he mo ui kakato. I o ka wako tutuku mo aklolotonga. Tau whakalaa whakasino. Tau whakalaa whakaatamai. Kai hulu hake ke tau hoko atu e whakalaa whakalau marie. Mo amanaki lelei ki haka hao tūloa. I kai ngata pe ma e tau whanau wako ta takamotonga. Kai pe he foki ke whanau wako kotoa pe i tongani. I o koe aho ni, kono ngahi o ngō ia. Ongo whakamāwhana mo whakalau marie. Ongo whakawhiawhia. Koe ongo oi ofa mo whakamahu inga ia historia o apini me he kua hiri e nau sia tamaki ka tau sia meria e i he ahoni. Hange koe maa i moa e taha e kuini o tonga koe ne unga whonua kun Salote. O ku iloa koe he uhila na e tapa i he tonga. O ko whialawa tupeha ki ngai fo ilaine me iai. He uhila ne tapa i he tonga o whanguna. He uhila ne tapa i he tonga o whanguna he whangalongo noa. Isa te usiu si e te ofa. Kua ake ku manatu kakala. Tala pe angari mo haa whanga. Mate anga o tui lava. Io eiki pare mia o tonga, minista o ngahi ngāwe lalahi a pure anga. Kau whakawhi hono koto au taulo nuku heni. O kui kaito e vei ua ai longo kātoanga e aho ni. He kua tapa e uhila mei tonga o ne whanguna ai ho tau whangalongo noa. Pea kune ngalanga ia e tau manatu kakala ki loto mua. Pea tā pea ngari mo i haa whanga fia ia o e aho ni. Eki pare mia o tonga o kui kai hano tatawa e mau fia e aho ni i ho o mea mai. Ke whakalangilangi i hono hufi o loki ako e tolu. O i loki ako e ni hono ua ne whakapaanga. He whakalaa i se ameri e si kau wako tutuku kotoa pe i muri pea motongani. Mo i kainga o tungi. Ke hoko e langani koe whakasino ia e maulanga hake konga mahu inga. E whaunga o mo ui a whanau tonga. Koe mo ui o kutuuloa. Koe mo ui kakato. Kanoni aki e nau mau ai poto o whakautua. O kou whakafonga ia tai poto ngawe ako. Mo ako ngawe pure ako tokoni pure. Kau whai ako PTA. Mo ako tutuku o whakalaa. E mau tari loto vela maha whana e wheituuna ki he kātoanga aho ni. O atu whokia e tari whiawhia ke te kumotol kotoa pe. Whanau ai hou eiki o tau iheni e ahoni. Pehe ki he pātere whai whekau moha a lotu. Ngahi mātua kau tau i whanau, kau a ahi kotoa pe. Kia sola moha vulangi o tau kau he whakataha o i kātoanga o i ahoni. O pehe ai tari rei ke te kumotol ki he api ko whakalaa. O whakatau ma o ha kātoanga whiawhia mo whakamāwhana i he ofa a pe a eiki. Lewa malanga kau tatau atu. Moe pola himi e kamata aki e tau lotu whakawhetai. Moe kātoanga huwhi whale ako i he api ko whakalaa. Ko hono whange au whango fulu mātaha o himi mo kātaki me ake tau hiwa. Whawhataha o himi. Tamake ke loto toa. Fou ho hala pe o ou. E tolona pe ai loa. Tui pe o whaitotonu.
Pau ke itahani ihi, tuku ai pē ki nau tolu. Si o koe ki he iki, tui pē o whai totonu. Ke tau lotu. He o tua mafi. Mo o tua angarerei. O tā koe a whiona koe a rifa mo o mek. Koe o tua tae tup. Mo o tua tae ngat. E hano iloi o a whiona. I natula koe a. O kui loi e a whiona koe maf. Koe e ao niu e a whiona e universi koe ni o mau iai. I loi ai ki mau tolu. Tangata mo e whewhine ho mau tupu a ngā. I loi mo mau ngata a ngā. O mau hu o tau tapa ke a whiona. Kai ki mua ia o mau ilo e mau tai tau. He koe mea whakatupu pia ki mau tolu. Kai a whiona. Ha ngai fofonga hifo kating mau tolu ka matanga e aho koen. Mono ngahi polo kalama kua whakatutu. Pea ke mui aia. Pea whakahoko aia ngā ue kafa koe ni kua lava. Pea hui ki mau tolu ke mau whatahataha mahi aho koe ni. Aiki paremia. Mr. CEO mo toinga o ki mau tolu koe ni. Ai mātua tau whanau, ako tutuko e ako koen. Ke mau kau whataha, pe mo e whanau ako i he whakamoon. Ki he ofa e a whiona, ai oku whakafou mai ia, ke te ki mau tolu. I he takai ko toa pē kua nau nima whak. O malawa ai whakatu. E ngā whare māma koen. Ke tau te whito e whare koen. O ku whakaola e ngā ue kua lawai e aho koeni. Tataki atua ki mautau lai ko lau maari e aha koen. Kai pehe. Ke whakaivia ki mautau e o kere si. Ke maulawa folanima i he whewhia pe merino a whiona i he whakahoko i polokalamo e aho koe ni. Pea ke hoko mau pe mau whakawiki, hoko mau pe mau rea mo i mau ngau whai. Ke whakawhoki atu hai, langi, o mo i gloria o i a whiona. Mau hangaha ke mo i toinga i polokalamo e aho ni. Ke whai ho mau tataki, o hu whangau tia Christ ko ho alo, ka ko ho mau e ki. Amen. Tamoe
tō mawhimafe ku tau tui pe ku awhio tau lotonga. Tambo tupo wono, whare o hamo eofo ka tui o tonga. Tambo e kere o tungi. Tambo waheni ke whawhalanglangi ke ona po Sauso Wareni, whare mia o tonga. Po e ekmista ako. Tambo e whawhonga e wahenga tonga tapu hiwa. Tako e ekmista e pot ngau e whakaunga tamake mo tuani koe. Pot ngau e ngai ngau e lalahi. Tambo e o ekmista e kabineti. Tambo CEO, kako, pure ako. Peke kaunga au e pot ngai ako. Tambo e patere mo e whawhikau. Lere noa mo hatau i whanua. O kore ke whamalmalo atu e tarawhatapu kakato e whanua mo e lotu. O whanga atu e lotu lere i koe nai whahetata i patere. O lawe i koe ahoni. Tau fia kotoa i e ngā ue koni kua lava. Rio si ofi mai ahoni tau hala fononga ni tau fononga mai ai go tui nei ai ngai firi mo fainga taa tau e ahoni tau fa fetai e egi fa tau la mahao tau mo i tau ausia e ahoni ya moni pe e rea e tangata me tai ka leri e ahoni ko egi pe ko wilo ko e ahoni fia la taha pe pon ngai ako kau mai kau mai kau ako tutuku me kau mate aki ako e GPS ta motonga to kau be mo ku ekmista fia ko no vahenga en ke langa ngau e fai ya ku tala monu atuai e langa ngau e o fai e vahenga ko kore ke ata mo ke ki fainga mari ko ni ke whakakata te ki whatongia ko whakawhatongia ke motuan whahokata ki whamatala no pe ki he ngau e koni ko lava hange koe ko mou mea i ko e ngau weni na e tau mua konga e ua e ko konga ula ki e whalea ko koe ku nei lava hufe tau osi e pare mia pe tau osi ka koe konga ua eni, kon kua lava he ahoni. Koe konga ula ki koe loki ako, ka koe konga ono ua, ne whakatau mua koe holo. Pia toi lava, i he fie mau kon ai pot ngai ako, na toi lava pe ke ngau ek moia i ha taimi, ke hoko ka whare ako, i ha taimi ka fie mau ai. Ai ako loto i whareli o ku ia ngahi horisi movable petition i loto e lava peia ke to'o kai whakahoko a whatahanga e ako ai o ka fie ma ko e ka weni na whakamoni kia e kautaha koni ko Make United i he ahuahiwa Novema o tau ko osi pia koe me loloa e ngā wena e tonke i he mahina e whā. Ka mou mea i kotoa pe i he tau osi e pā kone e mou ngā whi sanuari. Pia hoko mai mo ngā whakatapu i kone e koviki. Nge lere mai ai e tau ngā wea toki kakato mai i he mahina ni. Koe whareni o hako kulau anai ko tau mua ki he holo whatahaanga e ako pia toi lava pe o ngau e aki haloki ako o ka whia mau o gai me lok ti he iai mo e bathroom ki he hoi tangata mo whiwhine o bathroom ko niu na taktaha e ngo whare kau ai ngo bathroom hufanga hitu whatapu ko lahe o e whare ko loloa ko mita ua ono pia koe maukupu ko mita hongo fulu, po ne ono ni manoa mita. Tau whakawheta i peke e ki he ahoni ko lava lere ngā ue. Pia koe whakatoa e whakamore koni ki he whare.
Peunga mo panga e tolkil wal mano. Pa ko e whakapanga ko ni na whakapanga behe kaumatea ki koni ako tutuku. O e GPS a tataka motonga. Ia e fia ia motolu i hombo folani ma ko ni. Lava lele ngā ue he ahoni. I wish to acknowledge the contractor Make United, the owner Team Check, for all the effort and good workmanship that you and your team has put into this project, and for working along with the Ministry of Infrastructure, building inspector throughout the construction period of this project. Today, we have marked the practical completion and defect liability period for 3 months start. Once again, thank you for the brilliant job. Fie whafofonga te whakamalo lahi. E ku minister. Minister e pon ngai ngawe lahi ona po 17 tombo ua. E ki he CEO e pon ngawe Robert E. Muri. Ke ngahi ku whekawaki kotoa i he tau whetaki nima i he ahoni. Lava lere ngā ue. Pea whiwhia te kota kotoa i he ngā ue koni ko lava. Tala mono atu ek paremia pe ek mista ki langa whanua u whai. Pea pe tala mono atu ke mautolu kotoa i he toenga e aho o whake kaua i ki i a mautolu i he mea kotoa pe. Malo tua awhat. Wake whorowhola e ngawe ang mahu i ngawe hoa koe ni. O ia me ua tohi a Moses e kui ko Exodus. Tolona i wahe, wake me ua i vesi. Ai aku pehe ono lau. Kana toki ngawe a pesaliri, o auri api, mo tangata loto poto kotoa pe. Ai na ai kia e sihowa ai poto, mo ilo anga. Ki nau ilo ke ngawe, ngahi ngawe ke kehe kotoa pe. Ke ngawe o i whare tapu, o whakatatau ke he mea kotoa pe, na whekau kia i sihowa. Pena eu e Moses a pesaliri, o auri api, mo tangata loto poto kotoa pe. Ai e kotuku ke ono loto e sihowa, ai poto, iyo. Ai e kotoa pe ko langa ia, e ono loto, ke hau ke he ngawe ke whai ia. A tanga e porofola ngawe anga, o wan. Porofola no wali laulau nge wadani, ko same hi mau fuma fitu, vesuraki ke tolu. Same hi wafitu, vesuraki ke tolu. Ko tu ia siova, ke haka ia maamani, ke fufi e fia e ngahi motulahi, o ka pui e ngahi whakapo uri, koe whaito tonu mo e whakonisi utone, koe pou ia hono taloni. O whakamelo melo ke te ia haafi, o keina i he potkotoa pe, hono ngahi whiri. Kana vale hoko tai pe ki fo hano wana e fa hoko i ofa ki apia moala pe me to wa ko i la yone Ko ngore rei ono tohe Matiu wahe nima. O mohange ha mama mai kakai kotoa i mama ni i longa ha kolo kutu i ha funga mounga e i kai lava ke puri. E i kai whaiange pea tutu e hataha ha mama pea ni hanga o whakawhohifo ai haku mete. Ka tene whakotu atu ia ki hatuunga mama ke mama ngia koto ai hono whare. Koe ongo re rei tonu ia o e eiki. Ore be muha ke u tala mo kāpui. Pe ke u whamalumalu atu e ngahi tala whakatapu kakato ne kamata aki. Ai kato anga koe ne aha koen. Pea tapu atu he muha wawanga e wholofola.
Ka ta mua mo e motuani. Ke whakalawe atu. Ki he wholofola mo ia e o tua. Kuo tala ki ho tau loto ngā e pong koen. So ngai wholofola a ho niu whika aku mo mea tolu. Ulu aki koe poto ilo mo e tau kei. Ua koe fia. Koe tolu whika aki ia pia mo e talaki o ha mama. Koe langa ko toha pe o ku whakahoko o ku fie mau ki ai tau kei. Fie mau ki ai ilo. Winga ki whena pasi. E ngahi eria ko toa pe ke lava ke langa ai. Hawhare. Pea ku talaki i he langa, lava rei o he langa ai mea koe fie ulau ki ai. Ai sanga me koe ai ahoni. Ke tau hiva ke o tua pe tau hiva fo ou. Pe koe ahoni ke tau hiva. Ke tau hiva fo ou, he ngāu e ko lava hono feia i ho tau loto ngāu, tau kau ngā whamooni ki ai. Pek tala rewa ngongore rei e ahoni. Ko ki tau tolu ko e mama. Pe ke tau ulo. Pe hatua e mama ke he mama ni katoa. Pe koe mama ku talaki e ki tau tolu ha karistiane. Ko klaisi pe ia. Ako no foi e klaisi ai tau mo ui, tau hoko tau tolu koe mama. Pe kei lava ia ke whakapūlo ke pūri. Ka e tūlo ai au ha, pe a mama ngia e mama ni i he tau ngāu e ku whai. Ka koe ngāu e ku whai e ahoni. O hange ia kono talaki hakolo ku langa he whunga mounga kei lava ke pūri. O ku e a pe ia pe a ilo. Ai tau kei ngā we, pia hiwai, ai sāme o tau whakawiki ki he otua. Neu i heni, i he tau ku osi, i he whainga paanga koeni, whainga i e ongo whareako koeni. Wa mea nai haa kia te au, e whoirea whakapapalangi koe au ngau e ke whoirea koe alumni. Koe whoirea koe ni koe alumni. O ku whakarea ia koe homecoming. Pe koe coming back home. Pe koe whee api koe ia tau homecoming ki ai. Koe ki api koe ni. Koe whakala aen. Nei whai mai kai homecoming e tau koe si o lava i o tu ngo whare koe ni. Paka uhinga e alumni ke tau foki mai he na tau wako hen. Ke tau foki mai he na tau o atu na tau hoko koe mama. Paka tau foki mai koe ia o tau kuku mai ke mahino o kuia e tau manatu meri e heki api koe ni. Wange koe whakata ne whai heki tama ne ako iai ho tau ware. Tau moki tau toro. Peka mea mo ni e whanau ke mausi o mai he aho koe ni. Ko mau tangutu mai koe na mau tangutu hena. Ak mau tolu mei kotoa koe ni. O mau whanongo ke ngahi tala oe, ako naki, whakae, atamai. Lawai ke mau tuatu heni, mau mai mo kainga koe ni, mausi o mai. Ne tangutu kotoa mai mei hena. Ia e aho te ke tuatu mei heni, o koe tau kehe ia tangutu mai mei hena whanau. Ka koe anga e whamone mo ui, he mea ui koe e ako. He kou maare e ia he whakamatala e motua vai e taha, ne hanga whakamatala e whoire ako e ako. Nāne pehe, koe e ako, koe a, ka, o. Pea koe a, koe alu, koe ka, koe kumi, koe o mai. Pea koe tau ako ia, kamata heni, tau ako koris, pe te tau hoko atu ki hai university. Koe alu ko tau pe, koe kumi peke ha, kumi peke o mai. O mai ki api, o mai ki he kolo, o mai ki he seasi, pea o mai foki ki ha pe ako koni ne kamata e ako.
koe alumni Paremia Nista mo CEO Fafonga ya ki apiako kasiwa koin ya tu mua ke utala ai tu anga ki apiako koin o whakalaaan pe aku a ki lotoa whakalaa ngai api tupu o kuna takataka i api koini o ore vai me ka whala koe api ko tataka motonga mo tulukinga lotolangi ahautahi mosa mohanga ai hau fatai ko ngahi api tupu ai ni kuna hanga na tolo a ki loto ai ki api ko ni ai oku ui ko api ako GMS mua pe tataka motonga pe ngai tu ko na api ke na hanga a ki loto ai ki kere ko ni oku hoko ai ki api ko ni ko api ya ya ka pa te whakamatala ke uhinga rea ko ia ko whakala a mahal na whakalolo mai ka kono uhinga pe o whakala a ke te au ka te utanoa ke ono kamatanga ka kono uhinga o whakala a ko api en une whakafofo ngai ai mea ko ikuna na hokon ko whakala a ko hinga ko ikuna nai whai pe kei tō pe api koe ni o au o lau i konga au ke pāanga ngalo taim. Kei whai pe i kuna e api koe ni. O ku teu i ai whanau ako heni ke nau i kuna i he kahau. Pe koe i kuna koe ate ne hanga whakafoki mai ke api koe ni o hange koe i koe tau mātahe ahon. Tua whai ki aku. Kataki pe koe taimini te uwhai atua ia e lotu whakatopu tapui o e whareako whoou pe a hoku atu rewa ki ai mohono whakaola e he whawhalanglangi pe tu whakaosi atu ki ai mohono tāpua ki aki whareako luluku aki ai vai tapu ki tau lotu. E o toa mafi koe tamai angarerea a Fiona mauhanga ake ko whanau ko ia koe whakaolao e ngāwe ko ni mau kore atu ke hifo e tau kupu mafi a Fiona o ne hanga o whaitapu e kina ai whare maama koe ni ku whaihono langa kai pehe whoki ke whai tāpu e kina. Pe moe kau whakalang e ahon. Whai tāpu e kina. Ai mātua taui whanau. Whai tāpu e kina. Ai poate ako. Whai tāpu e kina whoki moe koristu tuku. Ai, ne whakahaha e nau o wha. Kai tuku mai. Ai sene tike langa aki. Ai whare maama koe ni ke ako neki nai ho whanau. Hangai i whawhonga i wholau maari e. Ke ne whai tāpu e ki nai whare ako koe ni. Kai pehe whoki, ai Kresi, ai a Fiona. Ke mau lalaka whakataha ki mau tolu koe ni mau kaunga whakamooni. I he merino, pia moe alo o whae a Fiona. O whangatu ai pe, ia klaisi ko alo, kako mau eiki. Amen.
tangta iki patere siare kautai ngebe ko ni na klavi ke ni ai ko to wa ke ke ni ya e apia kon ya ko to wa ko ya pure auto kola kanya ko ya ko me ato e ki falang langi ao e ki pare mia wa ka va milico ai ko no tole mi sta che frava fai no frava pare ako kai lo tonga ko ya ko tataria ki te funga e lava mai fo ki e ki pare mia fotava medico pare no frava pare fo ko ya ko fai no tava ki ka no fotava bastante que na kana no fakaola ko ya ina wi ko tani ko fa ko be na ta iki pale mia ko ka medico ko tonga ko ya ko mo ya tai bi fa kia to ke ta kantina si mo au ka wa ko ni ya to pe pe ki fa fonga ko ya tonga ta po hila 70 tomo babat ke fai amata e ko no mamata e ngau e ko e ko lava kawa dai foki mo na dai ki patere se ale kautai te foki te nau tolo e kau ngau e ko nau lava mai e ofisia ko nau kawa te no ke fia i te ngatai ka ko no mamata e ngau e ko fai no kaula ia hon ke fia ia ta tau matonga ko toa ka tau te fito ko wi ko to nga ko ia ai a ko loto i e kolon ia te vakaya te to nga ko na lava te mo fia ia i bifok pe mo ki na tolo e ka o to wako na fatonga e ko na lava ki na ka o no mamata i ko ia ai fale fo ko ia ka ko fai no tapa ki i pia mo no whakahawa e ahon. Tonga e te tata i ki whai te kau se misi tala singa. Ne lawa pia moia koe to wako pe pia moia i a pia kon. Pia pe whakia Samuela whakatou. Lawa atu pia moia pia pe kia te kinau tolo e ni ihipe. Ka koe kau to wako ia oe ki a pia ko lau tohi pure angata tamotonga. Kau at kia i pia mo. Se la tolo hoa ko na tolo ko na lava to ya ko fatonga e to ko ni i to la he na tolo ko lava ke fai no mama tai e ni i ko fatonga e ka ko distuto ko na lava ki na to ke fai no te ulo tanga be foko ke fai te ko ya i lo hata pe ko nga ua e pro kalama e ho pat ki ai ka ko lo tanga i lo to ai ik pale mi ai ya pe foki ke eki minista ko ia ngahi ngau e lalahi 17 tau mo ua pe mo na tolo ka ngau e ko na lava mai pe me he office ako ke fai mama ta i pe mo no a fa fia ia ngau e ko lava e ako ya lo tonga pe ke tunga ko ki ai e ai a honi lave i pe foki o ko haveri momoko au pito. Okay, maho pe whanau ako ia. Yo no ta ofki na tole he kau. Pai ako pe mao pe ke nau ke hita auto pe o. Pai no whaka apa i. Hoi aho maho inga ko ini. Ka ko no whaka apa ko ia taha i ngahi whare ako fo pe ko he. Ngebe whako e whamatala ko ia na e whao ko. Ia no whamatala ngā ue. Ka koe kakawa pe koe iwi ni o ki nau tolo e si whana wako, ka koe whana wako tutuku pe ia. Nana wako i e api a koni pe peke te ki nau tolo. Tataha motonga nana wala nima whakata o whai e to koni. Ke whai hono langa hake ai api a koni. Pe ko te mamata ati ai. Oni pe te wakai e ngahi tunga motu atu. Ahi tau koe mau ke iki i he koloni. Ka na mau wakai ki he tunga na e koe ki whare ako na e ka mata ke ni na i he tunga whakaawa au pito. Ka koe ahoni kua ue ki he tunga ku te wakai ki he tunga o e hiki tōko ia.
ai ngau e whai hiki api ako koini pe hange pe koe mea nai whai he tangata iki pātele ko aloha ki ai tau tupu e aho ni nau tolu e ku nau tai maari e pe ku nau kaimeri e aho nau omi ki nau tolu muke ngahi whare ako lelei kai hange ia koe taimina e kamata mai ai aho no kamata i koe hiki api ako koini Neongo koe tuunga whaka ofana i ai ya mai anga koe he kamata kau tau ilo pe foki koe kamata anga i mea kotoa pe ko pau pe ke kamata pia mi lalo ka koe te whatoka ngai ai fia e ki koloni pia mahino pe ia ko no hake aki i koe whai pe ia pia mi olunga hangi koe ia nai tala noa ki ai tangata e ki pātere i he hoatani he ne mea koe ia Whelawe i pa moe tōnga e wholofola e aha koe ni. Whako hoko kotoa pe koe whakakoloa e aha koe ni pe tāpoi. Ange pe koe mea nāne mea ki e nei whakauhinga koe ia ki whoilea koe ia oe ako. Koe ako kane o mai lewa e whakakaukau koe ni koe alu kumi o mai. Pea koe nge koe ni mea nāne lawe ki ai. Koe alu kumi o mai. Koe ahoni, nānau aloa tō whai e ako i ngai wheitu keke. Pea ko nau whoki mai, ke ahoni. Pea moe koloha ko ia ko nau o mai kono toko nii. Oi ki api ako nei whai e ka mataha ke ai, i he api ko whala a. Pea ko kaimeri ai e whanau tō tupu e ahoni. Pea koutu ko hange pe ko nea ne lawe ki ai e tangata ike pātele. E ka hau i te nau tuu ki nau tō me he tōnga koe, whai mea e tuu e ahoni. Kai ai e tō tangata ke te nau tautu ki nau tōlo hangi e, ko he whanau akololo tonga e au. Kau ka i kai whake toi loi, hangi pe koe mea ko ta whanau ngoa i he koloa wholofola e aha koe ni, ko koko ko toa pe koe whakakoloa, pe peke ngahi lea tāri whiawhia ne whakahoko. E whaiwhekahau toki tā tanki na moi Stevie whiawhia ka ko whiawhia e tōnga ko ia ko ia e ki api ako ko ini pia ko lotonga whoko nau ki i loto pia whai no mamata ia e loki ako pe pe whoki e konga ko ina e lawe ki ai e whamatala ngāwe i o tani e whokpa mo konga ia ai ko e holo ia pia ko ne whakaukau pe he nau tolu ko whai no langa mo no whao pia hangi koe palani ko awe pia mai whare ko whai no tāpua ki mo no whakaawa i aho ni e ai pe aho ia e toi hoko pio ao ngai holo ia koe ni ke huat ki ai ha ngahi kalas whahoko ai ngahi ako whamātuanga pe ia i ha taimi e toi tōlahi angi ai pia o kia tōnga e toi whie mao pe ia ke whai ai kuwhia ki nau tolu e whanau ako te nau hoko ato ai ako i e api ako. Pia lolotonga pe whoki o ku e whai no mamata e ngau e ko lava. Pia moe bakai ato ku lotonga e moe whai tā whiawhia i loto nau tolu ko nau lava atu ki he. Ono ho whakaawa ko ia pia mono mamata e ngau e. Ko bakai ato ku teu mai whoki taha e ka o whai ako lolotonga. Pia moe sāwolo koe te whoke whai hono i o ke whai hono whakailonga e aho a ke ahu hei lala te ke whai hono tō ia i he hoatani whai hono whakailonga e aho ko whai hono whakaola e ngāu e lirei koe a ko lawa i he ahoni ka neonga ia tau kau kotoa pe i he whakamahalo pe moe whawhetai whakataha pia mai ako angani, pia ape hepe whoki ki a te nau tolu kotoa e kau ngau e, pia ape heke te nau tolu kau kolisi tutuku ko kau whakataha pia moe malahari aho ke pahe no whakawhiawhiai o ngau e kua lawa. Pia kua he tātari whiawhia mo tolu kotoa pe ku ke mea mai i e ataha pia moe lea kau whakataha pia moe kolokalama o whakatani kaka e eike pare mea tonga ko ne mea mai ke ne whai hono tanpo o e fuhei lala ke whai hono whakamanato ati ai ahau mahu inga koe ni. Tawe iat ko toke tā tankina moi Stevie ko iat o taha ko ne
ohi fo e fu hei lala ke whai hono. Tō i hoa tāni ka ko wakai atu, ko e ki pale mi hapea mo e sa volo ku whai hono. Tānu ko ia e fu hei lala ko e whamanatu ia, ko e aha ko e nika ko e ngā ue ko whai hono i kuna. E gai ngā taha i ka ko whai ai e fie fia, pia mo e pata pata, a to wako, ka ko lava e ngā ue lelei, ia ma ai e ako loloto, ka ko e ako lotoloto, ana ka motonga. Kai e koe o ngō fuhei lala whaki o kua pia ko wakai atu. Koe hei lala whaka osi. Koe whakawhonga ia o tanga tapu whika heiwa. 17 tau mo ua. Ka ko ia ai minista whaki ke ngā ue lalai. Ko ia e kone whai hono tāno e fuhei lala koe ni. Ko hono whakamanatu e ngā ue ko lava. Ya ko fa fia pas fia e whanau i e lava kakato ai whamanatu pe kono tō ko ia e ongo fuhei lala ko whamanatu e ngā ue ko whai hono whakaola lelei e haoni Watulo watu wakamiriku a whetau lalo pia whetuna kore whi matamua koin mea nge mua a koloa mai ap ko whakalaa. Tapu mo e awhio ai tolu tahai o tua. Tapu mo e awhio tui o tonga king tupo ono. Tai ne kuina naspau mo whare o haa mo off. Tapu mo pilinistungi mo hoiki. Tapu mo le noa tui ono mo haa matapure. Tapu he ni ka pātere. Kau mai haa taulaiki. Tapu ke si o e ako. Kako e ako tutuku foki. O GMS mua. Kau mai kau ako tutuku o toa pe. Mo wihen, kau maa foku mo mamata mai i e interneti pe whanonga mai le tio. Tapu heni ki he kau PTA, pe au whake whakatapuni, kau hufanga tu he, e tala whakatapu kakato, o kamata ake tau katoa ngani. Kau whamonu mua hoku koloa. O kou whawhetau ki he tui o langi, e ne tak whanonga hao. Tau lawe ai he whakoroa ai ahoni. Ke mamatai mo whakaatai ai whare mamani. Ke whakaola ai ngahi huelo i mama o i wahengani. Ko whiawhia lahi, ke kau whakataha mo ki mautolu. Tatau te whito ke eki minisa, ka koe whawhawhonga whare alea o ki mautolu, tonga tapu hiwa. I ono whakailonga i, ai ngā ue koe ni kua lawa. Koe whakailonga ia, oku mo ui e ngā ue. Oku laka ki mua, pia longa mo ui. Oku i kai ke tau no whonoa. Oku i kai ke tau talimatangi. Kau tau tū o ngā ue, pia tau tūa meri ai. Ki a kahau le rei, ma tau whanau e vaengani. Koe apini, hange ko mea pātere, whakalaa. Koe whaki pea e hou ki, ke tūua e whare mama o i wahengani. I kai ke Lisbeth Totongi, nai toku mawahe atu alapaha, kau maa hoi. Kana na wako kotoa pe heni. Koe mea ia o tau pore ai he aho ni.
Na e tako e apini, ke taula e kaulea ngata. Ke o ia i hona wanga, ke tuha mo nofo aka inga. Ka koe ahoni, fuake mai he howe ko e apini, ke tuua e ako, ke whakaola e mama, ke mamangi ai kolo, au tau wahenga, kau maa ho tau whonua, pia meri ai e tau amanaki, kia kaha ulelei. O toi kanoni aki, e koe mata whanga eni, e hake mai ai a kau misnare, i hono omi, oi lotu i he tāwalu o ua. O whakahistoria e tauni, e koe fufua fo mua eni ai ako angani. Pia mo toi langa mo e whareni, mo e whare o tū, me whakahifo akwe mo mo mkakawa. O si a evi a o pureanga. Pia tuai mai ngā aue, ke whakatotofu, ai ngai whemau ai ngahi ako. Ka koho mou loto lahi, ke langa ngā weni, koe whakakoloa ia, ke kolo e kini. Kau maa whoki, au mou potu ngā we, kai te pū e tau whānau. Whakamalo atu, ke kau ako tutuku, PTA mo i kāinga o i Kolkakala, e wholanima ko mou whakahoko. E whakahoko mai ngā we he waweni mai pē, ke ngai whare motua, ki hono whakarerei, ke nau matua ki hangai whakatamaki e hoko i kahau. Koe Kolkakala whoki eni, au ngangatu mo eki, hono mea kotoa. Tau te whito, ki e tau whanau o teui i apini. Koe lau ia e punake, si be lo whatai, ka hoto vewe me he paki. Neongo i ngāri kai mahu inga ha mea, ka koe kakala me he paki, koe mea ai au tau pore ai. Whanau ako, koe ngahi kakala iloa ki mou tolu e Kolkakala. Tau whinga he ako, ke puke ai alaha o kolo eikin, ke alaha he whamili si, kau maa ai pureanga. O kakato ai ngā weni, koe ngau e whakataha. Koe ki muki mea o te malawa, e ngāri o ikai mahu inga, ka e tātāna kotoa ho tau ngāhi maalohinga, o malawai ai ngau e lahi. Hange koe au whahasino he ahoni. Koe ngau e lerei koe ni, ai tō atu ho tau kakawa, pau ke tau mea ke tau tokanga e kina. Ko more ai tau ongosia, e ko whakaholo si ho anga, pai holoi tō tangata, aho no au ngā. Whakamonu i at whanau ai whenga ako e tau ni. Ko whatawangi e o tua, ke kei tau maringi mai ne ke resi ke whonu ai, ke tau ngahi ai anga mea. Kia ngahi whatongia o kuhanga mai, whamalo atu ke ako tutuku, whamalo atu ke PTA. Pia tala monu atu ai pe ke ngahi ngau e kotoa, o kei whakamohe me ulu. O whalahi atu. Me a whakolo ai aho me whahoko peria e eiki pare mia o tonga. Ka koe minista ki ako, moe ako ngāwe. E tōnga ko ia e pokala mai hotani ka koe hamalo ia te hoko atu. Ka moe whawhalangilangi aho. Ako angani. Eiki pare mia o tonga. Honorable Whakawamiri. Ko eiki minista e ako mo ngāwe. Ka moe eiki minista ngai ngau la lahe puranga. Lere noa, tu yono, au whake atu he whakatapuni, au unga atu, e talaka kato ko kamata ke kato ngani. Kau whafufunga i atu ai potunga i ako mo ako ngā we. Pure ako, au maa e whanau ako, api ko whala a whakamaro. Kau whaftai ke tua mafi, ene kei whinangalo le rei, e tau kau whakataha e ahoni. Eo no, whakailongai, ai ngau e kafa ko lava. Neongo e tau loo fu e ngai whaingataa. Le fuoroa e tatari, e hange e kai, ai whawhitai, nai kotofa mai peho no taimi, e whakakakato ai e tau misi. Eik pare mia o tonga, ako e eik minista e ako mako ngā we. Honorable Whakamiri.
Maulau tāpuaki. I lau maari le rei ai feituuna. Ake mea mai o whalangilangi, ano whailongai, ai ngā ue kua lawa. O tau ho maulangi, o whakatonua ai ho mau e hala. O mea mai o tau kau. Mea mau inga lahi hoki, e mea i he whanau. O eiki minista koe potu ngā ue a ko, waku ngā ue, ka koe pare e mia koe o tonga. Mālo lahi, whakangalokuloko i ngahi whatongi a. Ka ke kau mai muki mautolu, i whakalokua e ahoni. Koe toi whakakoroa e kātoanga ngani, whawhita e maukoroa. Mau whatauanga ke i toka mai ne alo wha, o ni ngahi tāpua ki ke wheituuna, kui koe mawha tukituki, o ngahi ngawha, o whanonga loa, o tau whanonga ia. Ei mista, o ngahi ngawe lalahi e pule ngā, Honorables 17 tō muhua. Mawhonga te whamaro i he tokoni ko whai mi ho potu ngā we. O ngā we aki, o whakakatoi ai ngā we ko ni. Rawe i pē, ko whawhonga koe wāhingani, te hei kai ngā taheni, aho oko mai api ko whakala a, ko ne kamata aini. E Palestini, ka wako tutuku, ai lautoi pureanga mua, ko ka wako tutuku kotoa pe, mi he tapa kehe o kolope o muiai. Malolahi au fuato o mu fuaki, whakakakato ai ngā weni, hao kia e whanau, ia lava ke kamata ai, ai ako toka mua, o au ke fō mua ni, a moe fō mua. Maloho mu manatu ki api. Ki api na fofoa ia e mama, e wahingani. Ma neongo ne kakaha ai, ai ngahi mama. Pea poila ai ngahi mama. Ka koe whetaulaka. Kona ngahi huelo, o mamangia e wahingani. Mamangia e whonua. E share PTA, o kau komiti. Ai kau taha e kau tai whanau, e mo kau whai ako. Mo kau tau whanau. Malo e whengao e ak whakata. Mo kau wako tutuku. O tānake ai e ofa koe ni. O whakasino mai ai. I he ongo whare koe ni. O kakato ngā ue. O mo ware ia tā mā. O tā i māria e whanau tuku. O e wahingani. O mo whakawhotunga mo e ahoni. Kai ke umau harea whiunga. I whakakakato aku. Ai whakamaroni. E takatai ki pātere, whai whikau, mai kau taura e ki. E whakakato e ngai whatongia e ahoni, māroho no lotua mai ngā ue, mo no tautua e apini, e ahi mai ki e whanau, mo kau ngā ue, māroho mo lotu lerei, whakalo maarie, e ngai whatongia kotoa e apini. E ngai kup whikau aki, e potu ngā ue, ngai ngā ue lalahi, Pange koe whamatala ngā ue ani nai, anau o mai ai mape, pea mo mui e ngā ue e whakapapaui, whakatatau ke whie mau, nai whakakato ki ai. Koe potu ngā ue ako, na nau, nai oange ai whie mau me he contractor, pea sivi e he potu ngā ue ngā ue lalahi, pea toki whakahoko mai ke potu ngā ue, pe whakahoko mai me potu ngā ako i he komiti na nau toka ngai, ai paanga ngā ue ke totongi e sirini, ko whunga ngā ue na mau whengao e aki ai, kau whamalorahi atu i whengao e aki ko ia. E kau taha e Mac United, ko nau tōna nau whakahoko ngā ko ni, le whaatou kore ke horoki ai totongi, pe na nau wangalerei ki ai, Pena nau tānaki mo ngahi mea ke whakakakato aku ai ngā ue koe ni. Māloe o whā, pia māloe ngā ue. Ie eik minister e ako mo ngā ue, CEO pia mo i potu ngā ue ako. Whakat hoko atu e whakamālo. I he tokoni mai, i he ngahi whengao e aki kotoa. Ko ngā ue koe ni nei, ngā ue e potu ngā ue,
Yono totongi permit yo fare ko ni ya motokoni yono mui nga ke foto nga we ai nai fa ho to ni nai ko finga we aki ai ngo pot nga we akura nga we ko lava lo ki tol ko na fa ho to ni nai ko mtala nga we ka paton ya nga we e kura ko au fa ya ma afana wa o malo la ya tu ho mo tariangi mahino na mo e mau tolu o kolo e kini fo o mau tavi ai whakahoko whai wa whakatonga na pōlawe pe e whalanglang e mahino ia he uau hono wa na mau wako whai wa tā pe kako e mau mea ko ko ngai ai mau ngā ue ke whakatoronga ai urunganga whakaponua pea teki whai wai ai whanau api ko whalaa mau kore whamore atu ka pau ko ikai tonu ha mau whakafotunga i rere tau ngā ue ko lava e ngā ue tau lau lava o ai lau kafo ko whatawange e hoko e ngā ue ni ko tawake siu he kilua e hoko ai pe ai fua koula o api ko whalaa kau whaia whanau kau māka kau whanau kau ngā ue whakapoto ak ai iwi ko langa ko tau api akoni ko tau iwi pe ya mo uongo o tau mea e tokoni mai e potu ngā ue e tokoni mai e potu ngā ue o ka mau o ka fufi e mau tawange ke holoi tau tangata i he tau tupu e wāhengani o no ngā ue ake whare māmani ke kei whaholo si o anga a ene tō whatongia o whatawange ke kei toka mai ene alo whā ke tau whakakato ngai whatongia to tonu ke tau whakahoko i taimi mo whaingata ani lewa malanga ko o whatu Koe lea whamahalohi ai aho ko whahoko mai ia i taha i kau tali kita mei he ako moe ako ngā ue iskeli o koia e whakakata e whatongia ko ia e hoatani ko e wholofola himi e whakaosi aki e tau whakawhetai ko e himi hono tolu ngeau hiwango fulu mātaha himi tolu hiwa taha mō kātaki o mea hake ke tau hiwa o kuai haki whonua o kutui o seni na ikai ke mau o tua na e masiva helelei haleluya ko monu ia eni si whakaosi, tamatonga, tuo ngā ue, hokoloa ke whakamonu, lotu ki he eiki maupe, ke ne pou pou ki he lotu, o malui atu pou.
tau whaosi. Whakakato mai a siowa. E ngā ue ko whaola. Whao ngai motu I whare ki hako tupu e whonua. Ko tāpu aki maho se wāniti, ka koe pare mi au tō. Toi ngai kau ngā ue, kure ako ka whai ako ka mai mau whanau. Whakao ngā ho mau taimi mamani. E aho tike ui ai ki mau tolu. Ko ao ngā ho mau taimi ka moi mau moui. Toi ngai whatongia aho. Ke lang ia ka katoa a Fiona. Ia kalais ko mau eiki. E meni. Mamalo atu e lava lele e tau konga ulu aki. Ia e whakawhi bea tua kalau. Eik paremia, ka maa eik minista. Tau whakakakato tau whatongia. Ki he tau konga hana ua. Malo. Koe tangata whakatau ki whukia mo e tataki e Polokalama e ao. Susifa mafia. Ia mo e whakakakato ia e ulaki konga ko ia o e Polokalama. Ka ku teuteu at whuki ke hokat pia mo e konga ua ko ia e hoa Polokalama ko ia e hoatani. Ka koe ilo hoata ia. Ka e lotonga whuki o ku taitari atu ki he whakakato ko ia e konga ua ko ia e Polokalama e hoatani. Ko kau whataha bahe e whakpia mo e kinau tolu ko ia e kau kolis tutuku. Kai pehe ke te kinau tolu e tau wako ko ia ko whakakakato e Polokalama e hoatani. Te wat kinau tolu e ki hono whakakakato ko ia o e hoa ilo hoataha.